lvpat svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngman shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng shvngkà tashìnøng we vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq shvngbe svng pà mvrá dvni tá lúnshìlv́m shvngkà rì nø tìyø tiqtaq Gvray mòngkà wedvng í shànshér vsvng rìò lvpat mvshv́r wedvng í mvkún zaywàcè rì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tìyø tiqtaq shvra Davidí dvshvngò we cúnshì we Gvray mòngkà rì svng tashàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m waí. Shóngshø̀ng we pèmè nv̀mchv̀ng maq dèni vgō shvlá nár pungwà ni svng gùng bǿshá. Dèni dvdvm vjá nø nònggùn lushìlv́m Gvray mòngkà jø̀mciq nø Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 16 tut 24 ciq kèní 28 ciq vdùng taq kèní íe. Yesu nø vrá zun lùng dang dvta nò we jø̀mciq taq kèní íe. Vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq ngà mèpvng zv́n mvyǿ we kagǿ gø vdè svng ngv́rshì nø vdè wurgang baqshì daq sórí ngà mèpvng laq cv̀n ra wa dèniò Màtí Gvray dvbùshv̀ng mòngkà taq Vkàngpè Yesuí nøngmaq shvngbe kaq svng ègoìe. Vkvt dø Vkàngpè Yesuí go lùng nø ang mèpvng zv́n mvyǿ lùngò ngv́rshì lùng wurgang baqshì lùng cv́n dvgøm lùngò nv̀mlat hí mv̀r dvtv̀ng gø í lùng svng yv́ng lúnshìe. Døngman dø ang mèpvng cv̀n gǿ íni ring dø vpnúng tvleshì lúne. Kristuò lvpat vdùng taqø nøngmaqí lúm lú nì rvt dvbù nøtshø̀m byo lùng wurgang baqshì lúnlv́m nònggùng kùngwà í dvzv́re. Kristu wurgang baqshì sórí ang dèò dvgùng gùngshvnglv́m mvdv̀mø Gvray svngò jór dvgùng Gvray svngò jór dvgùng gùngshvnglv́m dvpvt lè téwa vlǿm dvzv́re. Vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng ma Gvray svngò jór pùngbàng dvpvt cv́n dvgøm nø vlǿmv́m daq gø angdè svng ngv́rshì nø Kristuò lvpat taqø kø̀mzøp dø cúnshì lùng nø Vkàngpè mèpvng cv̀n we ang dvpǿ svng cun mvdv́ngshì we ìshøt ìgv̀n tiq lùng íe. Kristu vdùng taq vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng ma nøngmaq gvzà shúngwv́mshaqì we Gvray svng nvng tiqdø tiqnøt tiqmyòng wáshì nø vzø̀m vzaq mì we angni nø rvcv́ngcè tiq gǿ lvpat nò vlǿmshì rà kø̀mzøp we angni tiqni gø íe wa lùng svng shvdǿm taq sórí nònggùn zi mvyø̄e. Shvngbe svng pàmvrá. Shvra Gegorií dvshvngò we shànshér vsvng rìò lvpat mvshv́r svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pà mvrà deni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshv́r wa we kà go dòng taq nø shànshér vsvng tiq pè í yà ngì we Saint Patrick ò lvpat mvshv́r svng tá lúnshìlv́m í longe. Saint Patrick nø Ireland ò dvzv́r bv̀nlì wa we tiq gǿ í yà ngì. Àng nø Brittany kèní Roma dvcì tiq gǿ gø íe. Saint Patrick ò angmè nø Saint Martin ò angrì angrvp tiq gǿ gø íe. Saint Patrick àng lvpat 16 nǿng taq Irish cèrì taqkèní gvcvt nø móng vsvng rì kaq taq mò rvtø̀ taq Saint Patrick gø vbá yà ngì we íe. We rvtø̀ Saint Patrick nø Dallaradi mvrìng shaqré tiq gǿ yv́ngø vyv̀ng roqshú wáshì nø 6 nǿng høqshà vshuq tiq gǿ dø vl vdu yà ngì we íe. Wemèpvng vtshì nø Brittany svng tùng di nø shvrúngshú zùng taq vl yà ngì. Saint Patrick nø pvlàcè tvrà nvng vjú rvtshì we bv̀nlì tvrà rì taq gvzà ni kùngà kv́ng yà ngì we tiq gǿ gø íe. Cø̀mlahang pvràrì svng noq we Irish vsvngrì kaq shvngøt dvtú yà ngà. AD 430 nøng taq svrabín koqkvm pè Celestine tiq nø England svradō gvbà Palladius kaq svng Ireland móng kaq Scotland dvcìrì dvpvt dvzv́r yà ngà. England móngdàn kèní vrá vtv́ng ráì wekvt svradō gvbà Palladius nø lvpat pé yà ngì. Wervt shvrúngshú pè Saint Patrick kaq svng svradō vyá kv́mā yà ngà. Saint Patrick nø svradō vyá svng kv́mshì bǿì mèpvng ang vshuq wáshì yà ngì we Ireland móng svng vrá dvbùshv̀ng bv̀nlì dvpvt ngang yà ngì we íe. Ang vl yà ngì we Ireland móng tìni laq mø rung nø gvray dvbùshv̀ng mòngkà dvshvng yà ngà we íe. Saint Patrick ang taqkèní wedø í we dvbùshv̀ng bv̀nlì rì wá lún we nø miracle kùngà kèní wá lún we íe wa nø vtàn rá we íe. Wervt Saul Saphol wa we shvrà taq noqngø̀m chø̀m tiqchø̀m svng gø vrvng rá we gø íe. Saint Patrick angí vshø̀m góng tiq gǿ gvray tvrà dang shvngøt dvtú nø cø̀mlahang noq we vsvngrì kaq vgám rá we íe. Saint Patrick angò dvbùshv̀ng bv̀nlì shvngøt dvtú we tvrà rì nø tiqni mvdv̀m tiqni té mv̄nshì ráì nø Liuharia gv̀mzø̀ koqkv́m pèí gø Saint Patrick kaq svng Kristuò dvbùshv̀ng mòngkà svng dvshv̄nglv́m vko vkvng rì zí yà ngà. Wervt Ireland móngdàn vdòng taq Kristuò dvbùshv̀ng mòngkà nø móng døngtang vhú yà ngì we íe. Saint Patrick í Magnificent Ham zaywà shaqrì gø mv̄n yà ngà nø gvzà bø̀ngshv̀ng yà ngì we íe. Saint Patrick nø dvbùshv̀ng sasvna bv̀nlì taq shvngøt nǿngdøp dvzaqshì yà ngì nø téwa Ulster, Meath, Leinster, Limerick rvgaq rì taq gvrayò nvmik gvmlarì gø dvtan rá we íe. Wedø dvbùshv̀ng bv̀nlì tvrà taq Saint Patrick ang kaq svng taq mò nø tùng shvrú ngò we rì gø vhøm yà ngà. Tiqkvtkvt ang svng shvtlv́m vjø̄ nò we høqshaq í we dvjà rì kèní gø lutshì lún yà ngà we íe. AD 439 nøng taq svrabín koqkvm pèí Saint Patrick ang yv́ng svng svradō shø̀m gǿ dvzá rò nø vsù ngò we wà yà ngà. Vní nǿng vlē bǿì mèpvng Saint Patrick angò bv̀nlì mvtúrì svng svrabín koqkvm angké rong kèní shá lún bǿà mèpvng nø we shvràrì taq shvrúngshú zùngrì paqzí zùngrì poqò nø dvbvnga ráà we íe. Saint Patrick angò dvbùshv̀ng bv̀nlì mvshǿl nø Europe móngrì taq vtvng kèní bø̀ngshv̀ng ráì we gø íe. AD 493 nǿng taq Saint Patrick lvpat pé yà ngì mèpvng Ireland móng køp nø shvngø̀mré nvng kv́mnøt tvrà taq ngàng døng dø rip lún ráì we tiq móngdàn gø bø̀n ráì wa nø mvshv́lrì taq yv́ng lúnshì we íe. Mòngkà tashìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe kaq svng oqà. Vkvt rvtø̀ taq nø mvkún zaywàrì tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Shvng mvgá rvtø̀ kèní nvm vlé rvtø̀ yadøng hø shvring lv́m wa shvtá lv́m gvray jejú.